Шуларҙы итәләр ҙә интектерәләр ҙә ҡуялар. Төрмәгә апарып тығағыҙ. Улар бит беҙҙең ер өсөн тырышып яталар. Менә был беҙҙең видеобыҙ дөрөҫ түгел ул. Менә беҙҙе заблуждениеға кереттеләр. Беҙ уҡып, ҡарап, шуны итеп, беҙҙе попросить иткәндәр гражданканан. Беҙ уйламай аны итеп, ашығып, ҡыҙыу яҙғанбыҙ ҙа ҡуйғанбыҙ. Ул дөрөҫ түгел беҙҙең. И шуңа ныҡ обсуждать итеп ҡарағайныҡ, беҙҙең анда, оказывается, весь Фаил Алсановтың бер һүҙен лә беребеҙ ҙә ышанмайбыҙ хәҙер. И, во-первых, анан анда соратник другымы, кем анда, аны соратнигы Литвала икән, шуны белеп ҡалдыҡ. Шул уҡып, ул зарубежда, ул беҙгә ҡаршы һуғышҡан халыҡ ул ниндәй инде беҙҙең мында истинно башҡорттар араһында булырға тейеш. Вот мында башҡорттар менән бер-беребеҙҙе ташламайбыҙ, мына браттар араһында. Килһендәр ҙә мында шулай брат булһындар. Причем мында граница. И мына Радий Хабировҡа бик ҙур сәләм әйтәбеҙ, рәхмәттәр уҡыйбыҙ. Поддержка өсөн беҙгә ныҡ килеп тора. Халыҡҡа үҙебеҙҙең райондан ныҡ поддержка беҙгә бирә, әлбиттә, тоже ярҙам ныҡ көстәре төшөп тора. Шуға беҙҙең һүҙ шундай булды. Һау булың.